Daythor KSU Head Branch lapen BDP atum chelang pet pen HS lapen HSLC exam ke tokatuma phan EC awareness program ke dengpon. Pini therepo ni phai pho surihni rank koira ke thom arni lakhain koira trok duar baguri constituency kaparlo Daythor KSU Head Branch lapen BDP atum chelang pet pen HS pen HSLC exam ke tokatuma phan EC awareness program ke dengpon. Labangso awareness program ke dengpon nang koke Ladakh Daythor HS pen HSLC exam ke tok atuma phan mesenang ji ingsam jin pen le exam ke tok ponji aphan si nilitum labangso awareness program ke deng ponang ko athema Halloween pen si Ladakh Daythor exam center along ankeba la sinangli tumta mesen pen le labangso exam ke tok dunji aphan pachini pon la pen ison sonialam theki jong dunji mati pachini dunji ke la puhello exam ke tok atum kangri kangrang abetet nangji Mobile phone use at nangni tovar ke dam antal chelang lepin si mobile phone use rong titi pensor lo atum dress mati pe ari kaching thangabang choi soching thang the det nangji pusi amoron te rangpen pherang ke theng no ningje pon news desk report Inglongkiri Abirta Francis galo bi hansta me kardom ti bajelo la nilitum ping ada kachitong nang kok labang so press meet ka padorang ko athi ke la puhan lo je non ilitum kedam tang 3rd March pen sta me ilitum HSLC matriculation examination bang pangcheng podlo labang so examination itum 3 year ni dam pen non puthot ke bang ji bang ke mandi year ni la bang ko dutu polo tasi labang so matriculation ke tok students kadoga vi tum han sta me ilitum Daythor local committee ahin pen sitamin itu kapachini kang tung alam thibang la no nang litum la dak ke bang pen exam nang chetok la Halloween ba kapre ka school sen stami labang so Daythor center lo nang phu pen la dak exam nang tok han sen me kadu tum han pachini kang tung la pula nang litum la dak kidu kidam sitame dopami pen nang tum han kidu ji phan si pachini lo la pen la dak sitame exam tok det pen sitame nang litum hadak examination center pen nang bar det pen kapre ki jui dam thap kunani ke dam thaba bang nang tum labang abedet sigemi athi ni tum sitame dak nang kelang nun pen chelon det athi nang tum uniform pen sitame kapre ka dim ke dam bela pu jui dam bang ke chelang nu das nang tum sitame exam tok tang del lo puletang nang tum kunasi boha ke sang mahala dak dam pen nang tum puthot next upcoming examination of sitame nang tum prepare dam pen hadak room chedo joy pen ka prepare ji fancy pachini lo das nang tum sitame aku tum non la generation si prek tang bom lo pot dak asona son stami du la so puthak stami kumania bang kang rigang krang la hai ason stami aveda dangji ili tum dak examination exam nang tok sige bang pot na tum examination phale focus ignon la si dak kijui thap la pen la hai kang rigang krang bang ni tum hin pen theklong le dette ku bang si pachini yang tung lo nonamat ke kedam tang ni thom ne par lu poi phis nami ni tum la hai bang ke dak theklong le lang la puson tak thak sinon ke kedam tang theklong le lang thak sinon ke wang ji an sitame la puson tak nang litum do mi thak mi pen kedam thap ke chu thap la hai bang to war sitame theklong le det pen nang litum apor pen lu chelang pen apor pen hem chu do joy pen la pu pen nang litum la bang so exam sitame pa clear pen ponje phan sini litum kadoga we Daythor local committee tum pen sitame chuni ri pen pachini pon lo la singang litum non ke bang ji exam sita do ulang la si la bang so examination na phan sitame kadoga we exam phan sita nang litum phan here you may be pen best wishes pi bajero lo karno no gela bro element satu terang en korte tum an ni tum ki pudam ji bang kela puloje ajo sitame la pen arni kang sam apor sitame al nami jinghon amumara tu alang ni tum study bang jibi kopen ki jui ke dam bang ke chelon le cho la bang ke ni tum rat koi ben na tum ni lo la ben akko non heb jong lang mumar tum ta son thot ji pulo la pen alang ni tum exam tang lo pulo tang te mi thanga room chi dora alang ni tum study ji pan next upia ma aso bang tempo nei jelang ko nei la pen tini manmi horgi jun pen manmi nang kang check do la hai ni tum hanang che than la hai ta ni tum nang pu ni tum do nang tum along la pen nang tum bang ke muthor prot ni tum ke wang pen je ali do nang ji pas nangi la so bang si ma than nang ko bang ko na porte la pen ang zero tum la lan solo la si pen apning pen ni tum chelang dam ji dang ka pe kali mi thanga
gar bio somarang se posi ni tum ka ching hon mang ke jela an so se pa prang te posi ni tum ke cha khadu posi penap ning ve pen ni tum la fu khobor chen nam ni adon tin long la ki do do di man ke ta hello ni lam te di jo